Hello, bni kơ bi bang mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang. Anei mông anei, kâo rĕp ñăm. Anei jing hruê kjuh, mâo ñăm ƀơ̆ng ôh mĭt wa. Anăn ñăm, kâo rơpĕ mă mrŏk anei, anăn êa, anăn ka thu lĕ mơh anei. Čar Thái anăn. Ñăm. Pĕ ñăm anăn, ñăm pla sui leh anei. Anăn črang, ih dlăng, pĕ ñăm hlăp lôm, dôk čar Thái anăn, črê bê ra. Anei mĭt wa. Pŏk anei ñu čnăt klei dơ̆ng. Đa trŏng. Anei, đa ĕč anei, mĭt wa. Ĕč anei. Anei. Wăk mơ̆ng dih anăn čnăt anei hă lĕ. Trŏng pĕ trŏng, trŏng anei, anei trŏng črê anei. Trŏng, Yuăn iâu anăn cá tìm anei. Ĕč lu lĭng, ĕč wăk wĕ ĕč. Mâo lah. Mâo leh wăt ƀơ̆ng anei lah. Dôk pơ Thái anei, hla plôm anei, yuôm mơh mĭt wa, anak plei pla. Blei mơh đa, nao pơ Thái anăn đa mnuih ƀuh Thái sĭ blei mơh. Anei mĭt wa. Anei, tlei hdĭp anak ƀuôn sang anei. Mâo ñăm ƀơ̆ng, rơpĕ ñăm. Wah, ia kâo. Pĕ anăn, anei, hla anei, anăn kơ kâo. Hiam ai lu lĭn dah. Hla ƀâo anei, Yuăn pia, črê dah hla kat anei. Yuăn yâo rau gai ñu yâo. Lu lĭn anei. Ƀă apa ta tao, tao. Čĭm anei. Čĭm, apa Việt Nam anei dleh yơh, mâo čĭm deo anei. Đưm đă đa hlâo čĭm deo tuai gah plei đĕč mĭt wa. Anei ƀuh ta. Kyâo djê lah. Pĕ trŏng. Ƀar trŏng mâo mơ̆ng anei. Mâo. Anei mĭt wa, ih lăng. Pĕ trŏng anei. Pĕ kơ mâo mơ̆ng brei mdih ƀu pĕ. Êa đĭ pĕ yơh. Thâo kat anăn lu lĭn anei. Anei mĭt wa ih lăng. Rau anei năm ai yơh, ñăm, anei. Yuăn pia anăn rau gai mơi yơh, črê dah leh hla kat anei. Ñu mĭn thŏng ah. Anei tlei hdĭp mnuih ƀuôn sang Đêga dôk kdăp anih, čar Thái Lan. Tlei ƀơ̆ng huă, tlei hdĭp. Anei yơh. Pă anih nao pă anih dôk, dôk ƀă Mi. Ñu čoh lăn Mi mơh nao pla ñăm. Pơ dôk pơ Thái, rơkâo lăn Thái, Thái pha pla ñăm mơ̆n. Mâo lah. Hla kat lu lĭn hla kat. Anei mrŏk pih mĭt wa, anei ka ƀă thu, anei thu tăm dih anei jĭ pih lah anei mdih. Pă kơ dih mâo tơmŭn leh. Ñăm, gơ̆t leh ñăm phĭ djai pih. Pĕ lu mơ̆n anei hŏ. Anei nah, pĕ lu anei. Hiam mĭt wa, ih lăng ñăm. Ñăm hla kat anei. Liar pih anăn kơ lĕ. Anei kơ nao pơnăk. Sah sala. Kơ lĕ či nao pĕ bi kpei đa hŏ. Đây vậy. Pah, tlut lĕ êa, tlut lĕ. Pô dih mnă plai mơh. Ơ, yan hngôi mă mă anei. Yan hngôi dih dih. Mĭt wa, leh ti yan anei, kâo huă mơh anei anei. Tia leh anei, hê, tia thar leh. Ơ, tia leh. Kơ bah, kơ bah. Nah, ti yan kơ čŏng, ha čŏng nah. Puăk luôn. Ti hăng mâo pơmĭn lĕ đu kơ ta. Ti kâo si nao huĭ rơpuh tlut êa kơ kdih. Tơm nŭn pĕ hla čin dŏ. Čin ñăm puăn nah hlua ƀơ̆ng eh, djŏ eh. Pĕ lu čih anăn. Ktông anăn kâo ñu riâo mơ̆ kơ anăn. Ơ, mĭt wa, ƀuôn sang. Klei hdĭp ƀing tị nạn anei anei. Klei hdĭp ƀing dôk kdăp ƀing Yuăn kiă pơdjai. Ñu pĕ ñăm hla čin anei. Anei kâo pơčrang brei ih dlăng. Ayŏng adei, ană ƀuôn sang plei pla. Lăn Thái anei ñăm jing mơai ôh, kiăng mơai lăn ñu anei. Kơt boh troh ñu jing kiăng mơai lăn anei. Ê, pui đăm kha anăn lah. Pui kha kơ ñu ria ñu mâo huĭ, pui mă pơtleh kha hla ñu jar hĕ kơ kâo ñu lu đei ƀuôn anăn lah. Ê, pui kha kơ ñu hung ñu pơčă hiam. Lia kơ liar anăn kơ lah. Ê, bai anei anei mĭt wa. Ñu lăng yang tơi, ñăm mei anei. Ñăm. Đai. Trơi kơ. Ƀơ̆ng mnơ̆ng rmô. Anăn kơ lĕ. Ñu sĭ hla anei mă anăn mơ̆ng Thái anăn. Hla rao anei mă. Yơh, yơh, nă. Kâo si nao pơ črang kơ knŭn. Pĕ tơmŭn kơ knŭn êa čô. Pă Việt Nam hjian mơh, mĭt wa, ayŏng adei. Pă Việt Nam hjian. Tăm brei, ñu gah Gia Lai. Mâo hjian prŏng mơh. Đa anak ƀuôn sang ta dôk anih lăn čar Việt Nam dih anăn đa hruê tăm brei leh pla bi blang. Tăm brei. Hruê ñu khŏng mlam ñu hjian pă Việt Nam dih. Pơ Gia Lai pơ kah kring kring Dak Lak pơ thâo. Anei ñu hjian, bi hĭ kơ đa. Knŭn mâo tơmŭn, pĕ tơmŭn, tơmŭn knŭn ñu thâo nao êa anei. Ba tlam kơ. Thâo ngă ê. Kiăng wơ̆t lĕ, nao, nao. Hơi, kơ čĭk pơ anei kơ? Kơ čĭk pơ anei? Hơi, ƀing dih mơ̆ng pă kơ dih. Pă jam hă? Mă mrŏk êa đom čih leh dih. Anei dlăng ană plei, dih ƀing dria Dak Lak ñu rơpĕ ñam dih. Dih kâo črang ƀing dria Dak Lak dih plĕ ñam dih. Dih anăn dria anăn. Gơ̆ thâo ƀuh ung gơ̆ anăn yâo dria anăn lah dih. Ih ƀu thâo mnêč ôh ih. Thâo ƀuh ung kơ ta lui lĕ kơ. Ƀơ anei pai kơ lui mdih tơ, djiê pai. Anei ayŏng adei mei dôk pơ Thái anei, anei, ñu pla ñam, čoh rŏk. Pla ñam ñu triăng mai ñu anei, săm tơ lĕ bơnê ka mâo ñu anei. Ƀă dih ngă mâo, ƀă biă dih. Ƀă yơh, anei đŭng ta lĕ anăn, tị nạn Thái Lan dih anei. Anei pap mơh mĭt wa ayŏng adei, adei kơ anei dôk pơ anei sui lah. Săm bơnê ka mâo triăng kơ ngă hma ñu anei. Hma anăn ƀlĕ tah, Yuăn lĕ số 1 tăm ñu ngă hma. Sa lăm mô̆ ka ƀă ĕp, kiăng mâo prăk lu ƀai ka ñu dôk mô̆ ñu lĕ. Ơi anei. Ñu anei gah Gia Lai ñu anei hŏ. Hui kơ ka ƀă thâo. Anei ih dlăng ayŏng adei ah. Mă bruă kơ anei biêk mĭn lĕ ƀu jăk lĕ mâo biêk mĭn lĕ gơ̆ ih dlăng lah ayŏng adei ah. Lĕ gơ̆ phản động lĕ kơ gơ̆ anei. Lĕ ñu lười làm đo, lười lao động ñu lĕ. Thích ở không ngủ ngon ñu lĕ anei. Không làm vẫn có ăn anei, ñu lĕ anăn, ñu lĕ, ƀai ƀă kơ gơ̆ lah. Anăn gơ̆ anei. Či rơdê pơ Thái đa jah, čar Thái dah kơ mnuih alah anei, či mâo mâo tơ anei anei yơh. Anei ayŏng adei. Ih ƀuh yơh, tơlơi hdĭp biêk mĭn anei, ñu hiăp mdê, ngă mdê ñu dê. Arăng lĕ nhân quyền nă kwar, ñu lĕ nhân quyền kơ riêng cá nhân ñu pô, ñu không can thiệp chuyện nội bộ riêng tư kơ ñu, ñu lĕ ƀuh yơh. Anăn kơ anăn. Anăn kâo rem črang ñam ñu prŏng, tlê ñam ayŏng adei, ih dlăng yơh. Hai, hai, hla dăng liăng, hla dăng liăng tơ hla dih. Mă sư̆ mơ̆ rê hă? Mă sư̆ mơ̆ rê hă? Hă. Prŏng ñu mơai. Ñu jnum mah, jnum wĭt lah, ñu jnum sa čan wĭt lah. Anei kâo dôk kuai pơ anei ƀiă dih, pap ñe hŏ, kâo brei anak ƀuôn sang ta dlăng. Dôk hma ih anei, dôk ih triăng anei kâo mjah či yơh. Anei toàn thế giới anei thâo ih kơ. Dih ñam leh dih, ƀu dih pĕ ñam lah. Hei! Ñu hmua hlei jih anăn? Hmua hlei? Hmua hlei anei? Hma hlei ih pĕ anăn? Tơ nian hă? Pơ ñu lĕ ñu nao pơ Mi kơ dih ñu jao ih hma anei yơh. Anei mĭt wa, hla Tê Hung anei, gah Dak Lak kơ lĕ hla Tê Hung, gah Jrai lĕ hla phŭn pneh kơ anei. Pha tlei blŭ. Anei hla phŭn pneh anei, hla ñăm ptŭ kơ anei. Pla ñăm anei, ayŏng adei mei ƀing tị nạn gơ̆ rơpĕ ñăm pơ anei, ayŏng adei tơdŭ mơ̆ gơ̆ mâo lŏn, mĭt wa. Hă? Dria. Thông yơh. Ih plư amĭ kơ ka gơ̆ mâo anak. Tơ ih plư amĭ, ƀu plư amĭ ih mâo anak kơ. Plư amĭ yơh, plư ama yơh, hĕ phê anei, miêt, ƀu phê anei, wa, anăn ră lĕ. Đa mơi ngui anak kơ kâo. Anei, anăn, ayŏng adei, mei dôk pă năm ha, drei prăk jư̆ mơh yua kơ ñăm anei. Anăn kơ rơwê lịch sử ayŏng adei mei dôk sang krư̆ anei. Pla anei lĕ ngă, anăn pơsua lŏn anăn, ta lĕ anăn 1 mét đei yơh. Săm pla ñăm anăn truh pơtah. Anei, gah Dak Lak lĕ ñu lĕ hla anei anăn, hla yơh ŭt kơ anei. Pơ gah Jrai mei lĕ anăn hla boh ñăm pia, phŭn ñăm pia kơ anei mĭt wa. Ñu pha pơtlei yâo. Dah ih anăn gơ̆ ih lĕ anăn dih. Hla anei anăn. Hla phĭ đuč hă? Lu hla phĭ ih mâo anăn kơ kâo. Ndŭt anăn ñu. Ñăm pia mơh yơh? Gah Dak Lak lĕ ñu hla yơh ŭt, hla yơh ŭt kơ anei ñu pia. Kơ Mthur kâo ka thâo. Pơhnar kâo ka thâo. Pơhnar ñu lĕ msĕ mơh. Hă? Pơhnar ñu lĕ msĕ hla pia mơh yơh. Pơhnar dah. Tăng ñu phĭ. Anei ayŏng adei ah, ană ƀuôn sang ta. Mei rê pơ hma. Pap ñe hŏ, tlei kâo pơhiăp anei, ruă ruê đa pơtŭm nŭm ôh, anăn kâo pơčrang kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh. Ñu tlei hdĭp ƀing mnuih tị nạn anei ñu pla ñăm. Anei. Kâo lĕ kâo črang truh pơ ñu ñu kdâo anăn pơplông ti hlao anăn mĭt kơ ñu. Tŭm anăn wĕ năm ngă kơ drei ta. Mâo ôh mâo, ôh mâo anăn. Ayŏng adei, ai la đao teh tla anei mĭt wa, ih lăng hiam ai hla, hla ñu anei. Hla Tê Hung. Pơ anei anăn mei yâo čik dih lĕ anei, pơ tê nan ih pla anei. Tê nan ih lĕ anei. Čik. Čik, ơ? Čik. Nah, hă. Čik, anăn, ma. Čik ma čen hă? Ih jing anei prŏk ƀơ̆ng jih lĕ ktor anei, ih pla anei hă? Anei prŏk ƀơ̆ng jih lĕ anei hiam anei. Ih dưm kăp kơ hŏ. Nah. Knap ñe, pap ñe. Pla čem kuih, čem prŏk. Ƀu hăng anei, hăng anei, anăn, črê ta lĕ anăn, Yuăn pia anăn ớt chia trời ñu yâo anei. Anei mĭt wa. Tơ yôm ai, Yuăn yâo anei, ớt chia trời, črê ta lĕ ñăm, kơ kâo, hăng hbia anei mĭt wa. Ih ƀu thâo, ayŏng adei ƀuôn sang ah. Hăng hbia ñu kô̆, siam ñu dih, ñu dŏng đĭ mtam yơh, yâo hăng hbia. Anei. Leh dŏng hăng anei lu, lŏ dua lŏ. Anei, ñu boh tơ yôm, tơ yôm anei yơh ñu, lŏ, ta lĕ anăn anôk čeh ñu anei. Trŏng msĕ mơh trŏng, trŏng boh anei mơh hŏ. Anei ayŏng adei, ih dlăng yơh. Mnuih ƀing tị nạn ñu pla trŏng boh mơai mơh, hăng boh lu mơh, ƀuh yơh. Mâo ôh, kâo pĕ leh, mâo leh mơh. Anei anăn tak anei anei, ƀuh yơh. Anei anăn tak anei ayŏng adei, mĭt wa, ih lăng tak, tak anăn ƀing tị nạn ƀuh pla anei. Yuăn pia anei đậu đũa anei ñu. Črê ta lĕ tak prŭ jŭ ui. Anei tak ih hă? Anei tak anei. Kơ ƀuh lah. Ñu drah ta hiam anei dih, ta pla ñăm ñu đĭ, jăk yơh ta ƀuh ƀơ̆ng đĭ mơ̆n. Jăk lah anăn. Kâo wĭt ah? Djŏ leh. Mâo kâo črang leh, kâo quay hiu pơdiar mơ̆ng anei lah, črang ană ƀuôn sang ta ƀuh dih. Anei ayŏng ƀuôn sang. Huĭdah ană ƀuôn sang lĕ, ñu hmư̆ tơlơi hiăp ƀing Yuăn, ƀing Việt Minh Yuăn klin, ñu lĕ ƀing mnuih tị nạn ñu đuĕ kdăp čar arăng ñu kiăng mdrŏng ñu lĕ. Leh dơ̆ng ñu lĕ ƀing alah, anăn lah. Anăn kâo črang Yuăn ñu pia nói có sách mách có chứng tăm brei ƀuh. Lăn ană čar kma dôk čar Thái mâo lăn, ăt mâo lăn mơh anei. Anei mĭt wa, ih ƀuh leh anei. Leh hdĭp kơ ană ƀuôn sang, ană čư̆ čan Đêga ta, dôk čar arăng anei. Anei lăn rpă, ñu pla ktor anei, khu anei. Anei ktor anei. Anei ta, đa ktor, đa dih, anei mrŏk ti anei hmua koi dih ayŏng adei. Pô mrŏk dih anăn. Hla, mei lĕ hla plôm dih anăn. Anăn hma koi anăn. Kâo ka hmua anei jah ôh ayŏng adei. Lu bruă đei. Anăn anei kâo rai pčrang kâo tơpĕ ñăm hmua pơngŏ anăn anei 12 hmua mei dôk pơ anei. Hmua pla ñăm anei. Hmua pla blang anei. Anei mông anei, bi mông leh ayŏng adei, kâo pap ñe, kâo bơni bi bang ayŏng adei anei hrei juh. Kâo pơdah brei ih dlăng. Kơ ană tlei hdĭp kơ ană ƀuôn sang mei, tlei hdĭp pơ čar Thái anei. Ƀu djŏ sa čô kâo lu, ayŏng adei đa ƀuôn sang ta dôk anih čar Thái anei lĕ. Pla ñăm đa tơ Thái ih brei lăn đa 1 sao, đa 2 sao, pơ pham bĭt yơh. Pla ñăm. Ƀing čar Mi dih, ih ƀuh mơh, wăt ƀing ayŏng adei ta dôk čar Mi ƀu thâo wơr ôh jing. Tlei hdĭp kơ ană ƀuôn sang kiăng ƀơ̆ng hla blang mơh. Pla blang, pla trŏng, pla hăng.